manuia iā Ieova. O ia o le papa o lo tatou olataga e faavavau lava. Ia tatou o atu i ona luma ma le viiga. Ia tatou avatu i le Atua mamalu o vavega ia ta'u ta'u atu. Ia ifo le la lolagi uma i le Atua o atu maua gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. Auā o ia o le Atua e silisili ma paia. O i lona aao o mea loloto matautia lona poto. O le sami loloto ma ao o le lagi e feoai solo. Matamatagi e fā se i manava mai o le ola o i le Atua. Ia ifo le la lolagi uma i le Atua o atu mauga gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. E fapupulaina e Ieova o e ua tau aso. E fatutusaoina o e ua fanounou e alofa o ia ma le amiotonu. Ia ifo le la lolagi uma i le Atua o atu mauga gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. Ia ifo le la lolagi uma i le Atua o atu mauga gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. Gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. Gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. Haleluia. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Manaia foi ia upu o lea pese tatou te manatunatu i ai ma faamatala loto foi ia te oe i lenei aso. Ia, matagofie lenei pese i lenei taeao, viia le Atua. Ia, avea lenei taimi e fiafia foi e faatalofa atu ai foi i le mamalu o le atunuu Samoa. Ia, gata foi i lea, ia, nai o tatou tuaa sinasina, e nai o tatou matua, aemaise foi ia, ia auauna tofi a le Atua. Talitonu o ia faamanuia atu, faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, o talitonu ua tatou i ai i le amataina foi o lenei foi faasoa o lenei taeao e pei ona i ai aso lua taitasi. Ia, talitonu ia na ua e aulia lenei aso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faafetai i le Atua i lenei avanoa, ia ua mafai ona toe maua tatou te faasoa ai ma fetufaai ai o tatou lagona i lenei taeao e ala i le Afioga Paia a le Atua. Ia lenei la taeao, o fea lava o e maua mai foi lenei foi faasoa, faamanuia tele le Atua, o fea lava se nofoaga o itu e fa o lenei lalolagi o e maua mai ai lenei faasoa e ala i Afioga Paia a le Atua. Ia faamanuia atu le Atua ia te oe, i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, ou te talitonu ae le amataina le tatou faasoa, ia se i fai se tatou tatalo i lenei taimi tatou te amata ai. Haleluia. Ia, viia lava oe lo matou Atua Silisili Ese. Matou i ai foi i lenei taeao matagofie le Atua. Lagona lava le agaga faafetai ma le agaga vivii i lenei aso, ona o lau tausiga ma lau puipuiga ia te i matou. Viia lou suafa Tama i lenei avanoa ua mafai ai ona toe faasoa ma lou atunuu i lenei aso. Ia tele sou viiga, matou valaau lo matou Atua, tuuina atu i ou aao lenei polokalame lenei aso le Atua. Ia faapena ona i ai lau faauuga i luga o lenei polokalame, ia aemaise foi o ma tagata faatauvaa i lenei taeao. Ia avea ai maua ma alavaa o lau upu i lenei aso. Tatalo foi i lenei taeao i le faalogologo o Samoa, ia ma lou atunuu, ma tatalo ma valaau faamanuia ia te i latou. Mai e oe fetalai lou Agaga Paia i lenei aso, faamatala loto i o matou tagata au Afioga Paia. Tatalo lava Tama i lenei taeao, ia fetafea'i lou alofa tunoa, ia matou maua faatasi le manuia o lau afio i lenei aso, aemaise foi le lagona fiafia e te tuuina i o matou loto. Fiafia ai e faalogologo o le Atua i au Afioga Paia. O lau upu o lo o i ai le ola, o lo o i ai le manuia, o lo o lau upu e faapena ona taitai ai le tagata i se taunuuga lelei le Atua. Faapea atu lenei taeao lo matou Atua, ia faauu faapaia oe i lenei taeao i le polokalame o lenei aso. Ia tele sou viiga lo matou Atua, ona o le suafa manumalo o le matou Alii Faaola o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Ia, ou talitonu lena foi ua i luga i le tatou TV le i le autū o lenei aso ma le tatou tusi faitau Salamo 139. Ia, a o le autū lena e silafia e le Atua mea uma. Fai mai le autū o lenei aso e silafia e le Atua mea uma. Ia, manaia lea autū tatou te manatunatu i ai i lenei aso. Le a lona uiga, ia po o le a foi lona taua i le fetalai mai a le upu a le Atua, po o le faailoa mai foi i lenei aso lenei autū e silafia e le Atua mea uma. Ae se i mafaitau atua ni upu mai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao mai le tatou tusi faitau. Salamo na 139, faapea, Ieova e, ua e suesue mai ia te a'u, ua e silafia lava a'u. O oe lava na e silafia lou nofo i lalo ma lou tulai i luga. Ua e silafia mamao mai o'u manatunatuga. Ua e suesue i la'u savali ma la'u taoto. Ua e masani lava ma o'u ala, ma o'u ala uma. A o leai lava se upu i lo'u gutu. Ieova e, ua e silafia uma lava. Ua e siosio mai i o'u luma, i o'u tua atoa ma o'u luma. Ua e fae'e foi lou aao i luga ia te a'u. O le poto lea e sili ona faigata ia te a'u, ua maualuga ou te lē mafaia. Amene. Ia, manaia ia maua foi sou taimi ia toe nofonofo ai i le Afioga Paia a le Atua, ia toe faasolo i ai lau faitau i le aoao mai ma le fai mai o le upu a le Atua i lenei taeao e silafia e le Atua mea uma. Ia manaia lenei autū, tatou tagatagai foi i ai ma tatou mafaufau i lenei autū. ia e moni ma faamaoni a Pastor. Ia aua la o le Atua o le foafoaga, o le Atua o le amataga, ia o ia o le muamua ma le mulimuli. Fai mai foi le tala a le Tusi Paia o ia na faia mea uma lava, leai foi se mea e tasi e le i faia e ia. Fai mai o ia o le Atua na faia le lagi ma le lalolagi. Ia e moni la lenei autu e silafia e le Atua mea uma. A o tatou ia, ia ae le i faia se se i tupe pea lau susuga a o ta ia i le autu lea. Ia le Alii. Amene. Lona uiga, a tuu mai foi la i le soifuaga ma le savaliga lea tatou te i ai, e oo lava i lou alu foi i galuega i lenei taeao. Silafia e le Atua. E oo foi i faiva ma lavasiga o lenei aso, Samoa, Amene. Le aiga o le Atua, totonu o lou maota ma lou laoa, o lo o silasila mai le Atua. A ea, i lou agai ai i luma o le ala, ia, faafoefoe lelei lau taavale, te ua e alu i le moli mumu la e silasila mai tama. A, fai foi o fulu au ipu lenei taeao se i tulou, fufulu mama, aua la e silasila mai le Atua. A, faiga o tiute ma faiva o lo o feagai ai foi ia le tatou aiga. Ia, faafetai foi i le auauna a le Atua ona o le autu ma le savali foi i lenei taeao e toe faamanatu ia te i tatou. Amene. Leaga e i ai le taimi e galo ai le tagata le silafaga paia a le Atua ia te i tatou. A ea. Ia, pei o se toe soso atu nga lenei taeao alii pastor, ona o le nei te ua tatou maotua foi lele, ia e i ai lava mea laiti e oo ai, e le gata e oo i le loto o le tagata, e silasila mai a le Atua. Ia ma tamai mea foi ia e le manatu i ai tatou, a la e silasila mai le Atua. Amene. Ia, tatou vaavaai la i ai i le Afioga Paia a le Atua i lenei aso, fai mai le Alii e, pei o le tatalo a Tavita, a, o le, o le, o le, o lo o tautau e Tavita le silafaga a le Alii ma le silafia e le Atua o mea uma, a. Fai mai la le Alii e, ua e suesue mai ia te au, ua e silafia lava au, a. O le malamalama lelei o le Atua ia Tavita. A, e atu mai foi la ia tatou, o le malamalama lelei o le Atua ia te oe ma au. A, e le o mafai ai ona lilo tatou i luma o le silafaga paia a le Atua. O lo o manino le silafaga a le Atua ia tatou, aemaise la le taimi lea o le po, a. Ke lea ua po. Ia pei o le po e faigofie lava i ai lou mafaufauga e leai se isi o iloaga mai oe. Amene. Aemaise foi la ia po galuega, a, tagata ia feagai ma galuega i le po, aua e leai se pule, a, leai ni taitai o galuega ma tulaga faapena. La la e te faapea oe ia, ia e leai se isi foi o tilotilo atu i au galuega la e fai, a. Ia, a lea e fai mai le autu po o le upu a le Atua po o le talanoa la a Tavita ia i ana upu a fai mai, ua e silafia lava le Atua, a, lea fai mai, e le Alii ia, ia e suesue mai, a, a, mai suesue mai ia te au, ua e silafia lava au. Lona uiga, e leai se vaipanoa o le ola o Tavita. Amene. A, e le malamalama i ai le Atua. A, e leai se mea e oo atu, e vaai la i ai i le isi fuaiupu lona lua, a, e mai, o oe lava ua e silafia lou nofo i lalo ma lou tulai i luga. A, e matua le, e oo lava la i le savali a Tavita ma tu i luga o Tavita, ma le taoto i lalo o Tavita, e matua malamalama lava le Atua i So o se ituaiga gaioiga. So o se ituaiga gaioiga, e matua manino lava le silafaga a le Atua ia oe. A, e ua pea sau lagona. O le, se i tatou e oo lava i le fuaiupu muamua a ea Pastor, ona o le, o le isi lea lesona lea e aumai mo i tatou i fuaiupu lava lea muamua, fai mai, ua e suesue mai ia te au, ua e silafia lava au. Manatua le taimi lea lea e solasola mai Tavita i ona fili, a, lea e tulituliloa e Filisitia ma fili o Tavita ia le tagata lea. A o i pei o se toomaga na toe nofo ai Tavita ma faapea ifo i le Atua, Leai la, o oe lava e te silafia lava au, a, le faigata o le mea lea ou te, Le ola ai. Lea ou te mafaafesagai i le faigata o le mea lea ua ou ui ai. E oo foi la i le tagata ua faapena ona matuai loloto lava le tulaga foi lea ua amata ona toe foi i tua, a, ua amata ona toe fulitua mai le faaolataga a le Alii, silafia lelei e le Atua, a, le tulaga lena e te i ai. Silafia lelei e le Atua Le mea lena e te i ai i le taimi lenei. Ma e pei o le, o le isi lea mea manaia lea aumai i i, o le poto lea ma le atamai o le Atua, e galo i le tagata. Leaga o le tala lea Tavita lea e faaiu ai lana, a, lea i le fuaiupu e 6, o le poto lea e sili ona maualuga ia te au. E vaai. O lona uiga, so o se ituaiga mea, lelei, leaga, feoloolo, po o le a lava le ituaiga tagata tatou te i ai, silafia lelei e le Atua. A, ia le agaga la, a, pei ona e faitauina le fuaiupu e 2 mai, o oe lava ua e silafia lou nofo i lalo ma lou tulai i luga, ua e silafia mamao mai, mai ou vaai. E oo ai i manatu ma filifiliga o le loto o le tagata. A o la e silafia e le Atua. A, Pastor. Ua manaia. O le isi la mea manaia lea ua tatou i ai nei la taeao nei, o le mea lea o manatunatuga. A, manatua le mea na e le mafai ona e faaleoa o mea la i totonu. A, la e te manatunatu i ai, ae o le mea o la ua tonu i lou loto o la e te alu e fai po o se mea o la e te manatunatu e le i faamatalaina mai e lou fofoga. A, a o le mea lena o la e fai mai Tavita, ua e silafia mamao mai ou manatunatuga. Amen. Amen. Mea la e manatunatu i ai, a, e iloa e le Atua. Ia lea foi la, e le gata i le silafia e le Atua o tatou tino ma mea ia tatou te o ai. Totonu o lau galuega, o lau aoga, o lau alu i lau taavale, po o fea lava se vaipanoa na e te tūtū ai ma na e te, po o e faigaluega ai. Ia, e le o lilo oe i lou silafaga a le Atua. Ia le Alii. La iloa avatu oe e le Atua. Le isi la mea manaia, e le gata i le iloa atu o oe e le Atua o lou tino ma lou tagata ma mea uma na e te ave i ai, a o le silafia e le Atua o ou manatunatuga. I la lea ke, a, lea ke fai atu ai, o le mea lilo la i le mafaufau o le tagata. A la e fai mai le tala Tusi Paia mai Tavita, le Atua o oe ke ua e silafia lelei le mea lea. A, e o se. O le isi lea mea matautia ai le le mataisau o le Atua a ea Pastor, ona e pau lea o le mea e le, e le oo ai le malosi ma le atamai o le isi tagata, o le mea lea i le loto o le isi tagata. Gata i fafo. Atonu e gata lava lau vaai atu i lau susuga, ia pena foi lou silasila mai. Ia, aemaise foi o le tatou aiga lea tatou te mafuta i lenei taeao, e gata lava tatou i fafo. Gata lava tatou i fafo. A o le Atua e oo i totonu o le o mea la e manatunatu ai loto o le tagata. A ua iloa. Pei la ona fesoasoani atu foi i le polokalame, mea lelei, mea le lelei, leaga o mea uma lava ia e manatunatu i ai loto o le tagata, faatino loa. A. Faatino loa. Ae le i oo le, ia, e tai pei foi o lenei vaitau ma lenei vaitaimi o lo o tatou i ai i le faigata, a. Ia, le isi tagata loa talanoa atu le agaga o le Atua e fai sana talaiga ae ese lava le mea la e alu fai. Ese le mea la e. Ia, tele le fasifaitau lea a. E leai na tatou i ai i lenei taeao fai mai o manatunatuga lilo. Ia. A. O le e, o le isi la mea lea e tatau foi ona ona aumai ai i o tatou loto, a, e tatau lava ona tatou manatunatu i ni manatunatuga paia. Po o ni manatunatuga mamā. A, aisea? O le mea muamua lava la na iloa e le Atua le mea la ua e manatunatu i ai. A, ne i te i ua tatou manatunatu i ni mea, ni mea leaga po o ni mea e le tusa ma le finagalo o le Atua. A e lea fai mai le Tusi Paia, o la e iloa atu e le Atua le mea na ia oe. A, tilotilo foi la se mea na manatunatu i tau aumai pea le mea lea tatou talatalanoa i lenei taeao. Pei la o le mea lea na fai foi la e Tavita foi na le ia le ava Uria a. O mea la na tupu mai totonu mai. A, lea na ina manao ai le ava Uria. O le, o le mea la e avatu o le mea malie le mea lea. Ka o tatou i ai pei i fasifaitau lea o le, o le silafia e le Atua o tatou manatunatuga. Ina ua uma la na fai e Tavita le mea lea. A, o lea e manatu lava Tavita ia o la e le o i ai se isi na iloaga. A, e le i iloa e se isi. Ae ua te i lava Tavita i le auiga mai e le Atua o lana auauna foi lea o Natano a. Ia fai, ae sau Tavita. Ae, ae uma atu na faamatala atu e Natano ia Tavita le, le tala lea na faamatala faapea i le mamoe foi le, le tagata lea e tele ana mamoe mauoa ma le, a, ma le tagata mativa lea e tasi lana mamoe a. Ae alu atu le tagata lea e tele ana mamoe, ua aumai le mamoe e tasi a le tagata lea fai mai sa faamoemoe i lona fatafata a, e pei se, pei se afafine ia te ia a. O le uiga la o lau faamatalaga i le mea lea, O lea na fai ai faalilolilo e Tavita le mea lea, e oo foi la le oti o Uria, a, le le ava a Patisepa. Ae ua te i lava le le aumai o le tagata lea o le Atua fai ai. Ae fai atu ia Tavita, fai mai Tavita, ia fano la le tagata na, a, tusa la e manatu. E faapea la e okay E faapea ka ia la e okay ka ia. E uma ona faamatala atu, faalogo Tavita, sopa le alofa o lea tagata ma lana mea ua fai, a. Mai loa Tavita ia, ia, ia Natana, ia fano a le tagata na. Aleluia. Ae fai mai le tala a le auauna lea, o oe lea e fai tala i mea lea. O le uiga lena o lau faamatalaga i le mea lea o ka i ai foi. I le le mafai e le tagata ona lafi i luma o le Atua. E oo i mea lilo o tatou loto ma manatunatuga tatou, e le gata i mea nei o tatou faia gagāaga o nei mea. Tatou fasia gagāaga ni tagata i po ma mea leaga tatou te faia, pe tatou te avea ni mea totino o nisi tagata. O lea tatou te faia ma le ae galo ia tatou, o le matua manino lava le silasila paia a le Atua, o la e silasila mai i mea ia tatou te faia. Ia Tavita la i i, lea la na ou fai atu ia te oe o le mea lilo i le loto o le tagata. A lea ua te ia fai mai le Atua, e uma atu faamatala fai mai, ia fano la le tagata na. Ae fai mai le tala a le auauna a le Atua, o oe lea e fetalai mai. Amene. Ia le isi la tala faataitai lava o le mea lea, a o ka i ai lava la i le mea lea o le o le iloa e le Atua o mea lilo. Ia, vaai la i ai i le tagata lea o Kaino. Aleluia. Na ia fasi faalilolilo si ona uso o Aperu, a. Ae ua te i foi lava le fai mai o le Atua, a, po o fea o i ai lou uso, a. E, e le mafai ona lilo se mea tatou te faia, a, pe tatou te sosola ese ma le Atua, ia lea la foi e i ai lava i totonu o le tusi lea. Ia. Le fai mai pe a e alu foi e ave sou moega e fola i, i Seoli, fai mai ke pe fai ni ou apaau ma elele i puuluiga o le, fai mai e i ai lava i ina le Atua. A. Amene. E le iloa la pe faafefea a. Kua le mafai Kua le mafai ona kua leai se mea e sao ai le tagata i luma o le Atua. A. Amene. E i luma le Atua, e i tua le Atua. Ae, ae oo foi i le po, silasila atu le Atua ia te oe i le pogisa, po o a ni mea tatou te faia, iloa atu tatou e le Atua. Amene. Manaia na e aumai ai foi la se feau lelei o tatou loto, a. Amen. Tatou te iloa ai, mea na lea e te fai atu ai lou lagona i lenei aso, e tatau ai ona tatou manatunatu i ni manatunatuga lelei. Ia. Manatunatu i ni manatunatuga mamā, a, o ni, o ni mea tatou e manatunatu ai, ia le, ia mamā ma ia tusa ma le finagalo o le Atua. Aisea? Tatou te, e ese loa le mea la e tatou te manatunatu ai, mea muamua e tau i lou mafaufau. Amen. Vaai le Atua la e silasila mai. Vaai le Atua la e iloa mai le mea lea. Pe e manaia ai foi le tala foi lele a si, a si auauna lea ua maliu a. Le tamaloa foi lea na manutalii lea na o e ta le aufai a. A fai ma tala faataitai i le mea lea a. Ma tamaloa, tu i luga i gā vai tata a. O ka ta le aufai. Si tamaloa fea pasta. O lea ke vai ke a pasta. Ona o le manaia o le mea lea e silafia e le Atua mea uma. A o le tala la a le auauna a le Atua lea na fai i le tala faataitai e fai ma faaaoaoga. Le tamaloa ma lona taliga na o e ta le aufai a. E me tauta, me tamaloa tilotilo au tilotilo faapea i le isi itu a. Po o sau se tagata, a sau se tagata e whisk mai loa. O le taimi lava la e ta la ta atu e le toeaina, ae whisk atu tamaiti. Ae sau tamaloa tilotilo e leai se isi. Na ke whisk atu e leai nisi o sau. Ia, koe alu tamaloa, koe tauta atu ae koe whisk atu tamaiti. Ae mai tala tamaiti a. E leai se isi, e leai se tagata o sau faapea, leai se tagata o sau faapea. A iloa mai taua e le Atua. O le mea lea fai atu, e le mafai ona lilo tatou i luma o le Alii. Ke oo ai lou tago gagā atu seisei malie ma se tupe a se isi a. Po o se a, e le mafai e iloa lelei e le Atua. O le mea lena e tatau ai ona tatou iloaina le Atua lea tatou te auauna ai. E le o se Atua e mafai ai ona sola ai se tagata i luma. Po o se Atua e mafai ona lafi ai se isi i ona luma, aisea? O le Atua lea tatou te auauna, o se Atua matautia, na te silafiaina e oo i le taele o tatou loto, mea lilo e o tatou loto. A lea fai mai e manatu na tuga. E oo i o tatou manatu na tuga. A ka i ai la i i. Pei o le tala foi lea Iesu, a o i ai pea i le mea lea o le silafia e le Atua o mea lilo, ma manatu na tuga o tatou loto. E tala foi lea i le supa lea i le mataupu e 9 i le Tusi a Mataio, a fuaiupu e 4, a. lea e faapea ai le aualii ua omai le aualii e aumai le supa e kafele e maua mai supa a ia Iesu ae fai atu Iesu i ai ia ia faalototele ia oe le atalii mo faamagalo ia au agasala a ae te i ua muimui mai le aualii ia fai mai ua upu vale lenei tagata i le Atua a o lea ua ia fai mai e mafai ona faamagalo agasala a ae vaai la i le fetalaiga a Iesu na fai ai a so pe faitau mai ua silafia e Iesu o latou manatunatuga ona faapea atu lea o ia, se a le mea ua outou manatunatu leaga ai i o outou loto. Amene. A o le uiga la lena o lau tala, o lea e manatunatu ane le aualii ia e tutu mai. A, a lea foi ua iloa atu e Iesu mea la i loko. A, o le mea la lena lea e talanoa i lenei taeao, o le iloa atu e le Atua o mea na e tatou te manatunatu ai. Amene. Lea na manatunatu lava le aualii i totonu o latou loto pea. Ua le kaka le Atua. A, o lea ua fai mai e na te faamagaloa agasala. Le fai atu Iesu, o fea le mea sili, o le faamagalo o le agasala pe mo le malologa? A, a, ae mai Iesu, ai matou manatunatu leaga ai i o outou loto. Amene. O le loa atu e le Atua o le mea la e taoto i le loto o tagata. A, e le mafai lava la ona lilo tatou i luma o le Alii. A o tatou i ai la i, manaia tele le fasi mea lea, a, fasi faitau lea. E, o ia na te silasila mamao mai i manatunatuga lilo o tatou loto. Hallelujah. Amene. Yeah, you see. O le faafetai lau susuga Pastor mo le talitalaga foi o le mea lea. Leaga e taua tele le, le, le loto, ia mamā le manatu, ia mamā le loto. Ia, i mea tatou te manatunatu ai. A, manatunatu i mea lelei, manatunatu i mea mamā, manatunatu i mea faaleagaga. Manaia ia o le mea lea sa e saunoa ai Pastor i le i le tamaloa lea ma lona atalii. O, o le mea lea ke fia avatua, i le taimi lenei i le masau o le mea lea o le fai afea o tagata a. Ia. Ia le Alii. O la e iloa foi e le Atua na mea. E oo lava i le, i le tulaga lea, o la e silasila mai le Atua. A, tai pei la o le mea lea na e aumai ai e le tamaloa ma lona, vaai nei te ua e tilotilo i luma e tilotilo i tua, ae galo ia oe na e tilotilo i luga. Ae galo ai la e silasila mai le Atua. Aua e te faia lena tulaga faapena, a, o lo o silasila mai le Alii. Vaai vaai la i le sau o le tagata o le Atua, le tagata o Natano ma sau a, sau le tagata faaaogaina e le Atua. Ke iloga le mea le le koe faamanatu mai ai i pastor i le mea lea na e aumaia. Sau a Natano o le leo o le feagaiga. Sau, sau Natano e koe faamanatu ia Karika la feagaiga ma le Atua. Ae vaai i le matautia o le mea na tupu ai le, le manatu leaga lea o le, o le toeaina. Ah. Ua fau lava le mea. Ah. Ua le alu le taua. Na ona le alu ai le taua leaga so o se taua e tatau ona muamua i luma tupu. E tatau ona muamua i luma Karika. Ah. Ae vaai la i le taimi ua le alu ai loa le tagata i le taua. Tupu loa i le loto le manatu leaga lea. Ah. Tupu loa i le manatu o Tavita, sole. E vaai atu o le a lapoa le mea. Le isi lea mea, e tatau ai ona mamā le manatu o tatou. Mea na o le vaai. Ah, leaga e oo foi i le vaai e faaletonu ai tatou uma lava. A o le uiga o le, o le faasoa o le polokalame i lenei taeao, ia sao lava le lausavali, sao le mea e te agai ai, e mamā mea uma e te faia. E sese loa le siosiomaga e te i ai, kupu loa le manatu leaga lea i o tatou loto. Ae aua la ne i galo ia tatou, la e silasila mai le Atua. Tai pei o le toeaina ma le ma lona atalii lea na alu atu i le faifeau. Ua galo i le toeaina na tusa ua mua ona tilotilo le toeaina i luma tilotilo i tua, ae galo ona tilotilo i luma. Ia, ia ma le isi foi mea, a, ua, ua, ua tatou vaai i tagata, ma alu ai lava lou taimi i le va o oe ma le isi tagata, a, faatau atu i lea, fai le va ma lea, fai le va ma lea. Ae ana e tilotilo la i le Atua, a, atonu e poloka na mea, a. Ia, a o le mea lena e taua o lenei aso, ia mamao o tatou manatu, a, ia iloa mai e le Atua se mea lelei o ia i totonu o oe, a. Manaia ia o le silasila mai le Atua i lana silafaga paia ae iloa mai i totonu o tatou se, se, se mea lelei o lo o taatia ai i totonu o tatou loto, a. A o le iloa mai la lea e le Atua e ese le mea lea e taatia i o tatou loto, a. Ia, o le mea faigata, a. Ia. Ia foi pei o le uiga lena o le ta polokalame i lenei aso. Ne i te i ua toatele o tatou e maotua i mea mea lapopoa ia ma mea tetele ia. Ae galo nai mea Ia galo anga i mea ia e te faia i ina i lou falefaigaluega. Le te faia i le fale pe a leai lou tamā ma lou tinā. Le te faia i totonu o le galuega a le Atua pe a leai le auauna a le Atua. Ia po o luga foi o le auala, so o se mea, a o tamai mea lava ia, ne i te i ua misi ai tatou le Malo ua uma ona saunia e le Atua mo tatou. E manaia le mea lea ua e toe faamanatu Pastor, ia mama le manatu, ia mama le loto. Sau lava Natano o le tagata na aumaia le leo o le Atua, fai atu ia Tavita, aumai Tavita, ou te le iloa, aumai, ua te i Tavita e faalogo, a leai. E uma ai au i le Salamo loa, a, ua iloa le taua o le mea lea o le Salamo ma le faamaoni. E faamaoni foi le Atua e faamagalo i o tatou solitulafono uma lava. Ia ma se mea e pei o le ato e taatia i malae le silafaga ati a le Atua i so o se gaioiga tatou te fai, e oo i le gagana, a. Aua e tasi lea mea lea e fei ai le tele o kerisiano. So e praise the Lord, praise the Lord la i totonu o le falesa, na ona oo atu lava i le galuega ese lava le gagana e gagana ai, a. Nai mea laiti ia. Nai mea laiti ia e tele ana pei e le manatu mamafa i ai tatou, ia ae o lo o silasila mai le Atua, a, pei o le tatou autu i lenei taeao. Silafia e le Atua mea uma. Ae pei foi la o le tulaga lea i tiute i tonu o aiga, a, fai foi o faalogologo mai fanau, so tapena ma le fale. A, ae aua le seiloga i ai le tamā ma le tinā mai la le alu a le fufuluga o ipu ma toai kilini faamama, ae leai loa le tamā ma le tinā gasu mai le taeao i po la e gasu fale. Ia, o le mea foi lena lea i totonu o latou loto, a, la e pei o fai atu, la foi e silasila atu ai le Alii, ia e le o sao foi lena mea taatia i le loto, a. E mea lena e manaia ai le autu o le aso lenei. E silafia e le Atua mea uma. Ae ae manatu la o la e silafia e le Atua mea uma. O lona uiga, e tatau ona ia te oe se ava, o se mata'u, a o se savali foi e tatau ona e savali ai, ma le ola e tatau ona e soifua ai. Aisea? E te faaaloalo tele i le silafaga paia a le Atua lea e silasila mai. O lea e silasila mai o ia ua tatou faia mea e le tutusa ma lona finagalo. Aleluia. Ia, o le, a o i ai la le faaiupuga e lua a alii pastor. Ia. Aua e fai mai, o oe lava e te silafia lou nofo i lalo ma lou tulai i luga, ua e silafia mamao mai ou manatunatuga. Sau loa le fuaiupu e tolu mai, ua e suesue i lau savali ma lau taoto, ua e masani lava ma ou ala, ma ou ala uma, a o leai lava se upu i lou gutu. Ae, tatou te le tau faamatala tatou. Tatou te faamatala tatou ua leva ona silafia e le Atua tatou. A, me tala Tavita ua e silafia lau taoto ma lau tulai i luga. A, ua e masani le Atua i ou ala. A, ua e masani e se loa lelei ua masani. Manaia foi la i le fasifaimea lea. O le masani o le Atua iā oe. Amen. E lelei la pe a faapea e masani le Atua iā au, masani le Atua iā oe. A o faapea le Atua ua masani i si ou atalii lea, o si ou atalii nei o se o se atalii faamaoni, o se atalii nei o lo o faapena ona ola i lou finagalo, o si ou atalii lea ua masani lea ia ia uiga e faapea lona olaga, a. A lea la faaoe ae masani le, ae faapea le Atua, ua masani le le alii lea, o le matua faaletonu o lana amio. O le matua moe umi o le alii. Ua masani le makaina lea, sole o le matua matautia, a. Ua masani le toeaina lea, ua masani le tinā lea, a. O le matua pepelo. Ia, o ituaiga mea la faapea, a. O le a le mea e ese le manaia ae masani le Atua iā oe, a. Faafetai ai la i se sopo pule, a. Viia le Atua, sole ese le aulelei o le upu a le Atua i lenei aso, a. Faigofie foi, leai ma se faigata, e silafia e le Atua mea uma, a. Lea la ua toe faamanatu mai e le fuaiupu lea e 3 ma le 4 ia le tatou autu i lenei taeao. E le gata e silafia e le Atua lou taoto, o lau savali, o lou tulai e oo i lau nofo. Amen. A ua masani foi i o tatou ala uma, lelei, Iloa e le Atua. faaletonu. E iloa uma, ua masani. Matua masani lelei le Atua i le ituaiga natura lea tatou te i ai, a, tou te faaletonu ma silafia lelei e le Atua. Aisea? Leaga o le Atua e atamai, o le Atua e matautia, e silisili ese lava le Atua, e tuuese lava le pule a le Atua, e le pei o le poto ma le atamai faaletagata. E le malamalama au i le mea lea e go through ai le faifeau. E le malamalama foi maua i le mea na e te, le tulaga lena e te i ai i lenei taeao. Ae a? Masani ai le Atua, a. Ae ese la le manaia o le pito lea, ae masani mai le Atua, o lo o matuai lelei ia mea uma, a. Lelei savali, a. Sao le mea e o ai vae, sao le mea e tago ai lima, sao le mea e manatu i ai le loto, sao le mea e tautala ai. Ua vaai lea? Ona a lea, ona fiafia mai lea o le finagalo o le Atua i lona atalii ma lona afafine o lo o silasila mai ai. Ae soifua se soifuaga. Ioe. Pei o le tulaga lena, Pastor, o le Atua e gate a, e gate, e tatou te, pei ona saunoa le susuga i le faafeagaiga, ae tatou te le i tautala i se upu, a, o le iga i le fuaiupu la lea sa faitauina, a, ua silafia uma e le Atua mea uma. Aisea? Leaga o le poto ma le atamai lea o le Atua ea. Fai mai le tala a Tavita, tatou te le mafaia. O le poto ua maualuga, a, sili ona maualuga ia te i tatou. E pei o se toe soso atu lea, Pastor. Manaia, ia le alii. Tatou i ai la i le fuaiupu la lea e 5, a. Fai mai ua e siosio mai ou tua atoa ma ou luma. Ua e faaee mai foi lou aao i luga ia te au, a. O le pito sili mea le mea le siosio mai o ou tua ma ou luma. E talanoa mai foi i le mea lea o le puipuiga, a. Leoleoga. Leoleoga ma le malukia lea o tatou i le leoleoga a le Atua. A, mai tala Tavita, ua e siosio mai ou tua. Ua e mafai ona puipui mai oe e le Atua mai ou suaiga, a. Puipui mai tua o oe ma malukia oe. Leaga o lea e tatalo Tavita i le mea lea, leaga o tagata ita ia ia. Amen. Ia i le malutia lelei o oe, i le alofa tunoa o le Atua. A, mea la e fai mai tala Tavita, ua e siosio mai ou luma ma ou tua. Amene. Lona uiga, o matua malukia a, o le malu lelei o le puipuiga a le Atua ma lona alofa tunoa i luga o ona tagata, a, luga o tatou, a, ia pe fai la o oe. Aleluia. Ae e mafai foi, e le faapea foi la e le mafai ona e taua ia upu i lau tatalo. Ae tatalo foi ia le Atua ia malukia au i lenei aso, siosio mai ou luma ma ou tua. A, leaga e i ai ia e o lo o ita mai, e i ai e o galuega a le tiaula, ae a e malukia i le alofa ma le agalelei o le Atua, manaia le tatalo lea e tatalo ai Tavita, a, i le malutia o ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le isi la fuaiupu a Pastor, pe i le fuaiupu lea e 6 mai, o le poto le sili ona faigata ia te au, ua maualuga, a, ou te le mafaia. Fuaiupu la le 6 a, o le fuaiupu la le 7 le faapea, ou te alu ea i fea ai lou agaga, ou te sola ea i fea ai ou luma. A, tasi la lea faaupuga a Tavita la e faamausaliina ai o tatou lagona, o e le mafai ona tatou o ese ma luma o le Atua, pe tatou te sosola ese, po o a ni mea tatou te faia i luma o le Atua, e i ai i ina le Atua i mea na, la e iloa, la e silafia e le Atua mea uma i o tatou olaga. A, lea la e fai mai le upu a Tavita i le fuaiupu lea, ou te alu ea i fea ai lou agaga. Amene. Manaia le au kai i faitau lea a. Ou te alu ea i fea ai lou agaga. Lona uiga, e i ai le agaga o le Atua ia Tavita. E le mafai, ua le iloa e Tavita po o fea se isi mea e alu i ai, o la e i ai le Atua iā ia. Po o fea se isi mea, ua lea la e taua e Tavita upu mei, ou te sola ea i fea ai ou luma. Fuaiupu lea e 8 a, mai afai ou te alu ae i le lagi, o i ai lava oe. Afai ou te fofola sou moega i Seoli, faauta, o i ai lava oe. Aleluia. A, o sou manatu lea. Ia le Ia, o le i le mau lea e fia faitauina, Pastor. Amen. O le Iopu muamua fuaiupu e 10. Iopu muamua. Se i tau avatu ai le manaia o le mea lea ua ta oo i ai i lenei taeao. Ia, ona o le fesoasoani mai o le Atua. A. Mai la ia o le fuaiupu e 10. Ua e le siosiomia ea i le aupā o ia ma lona fale, atoa ma ana mea uma i itu uma. Ua e faamanuia le galuega a ona lima. Ua e faateleina foi ana manu i le fanua. Mai le fuaiupu le 6 ma le 7 lea sa ua oo i ai tatou. Ua e siosio mai i ou tua atoa ma ou luma, fuaiupu e 5. Ua e faaee mai foi lou aao i luga ia te au. O le poto lea e sili ona faigata ia te au, ua maualuga, ou te le mafaia. Mai lea fuaiupu e 7. Ou te alu ea i fea ai lou agaga? Ou te sola i fea ai ou luma? A. Manaia o le mea lea sa e saunoa ai, Pastor. O le o Kerisiano, o e mautinoa o lea e siosiomia tatou i le aupā. Amen. O le taimi ai ke lua osi feagaiga ai ma le Atua ma e talia Iesu Keriso e fai ma faaola i lou olaga. O le e oo ai lau savali, luma, tua, so o se ituaiga mea. O le i le aupā lea e siosiomia ai tatou. Aisea? Leaga o le Atua, e na te silafia mea uma. E na te silafia o tatou manatunatuga. E oo lava la i mea e afatia ai tatou, lea, le malutia i tatou i fea? I le paolo aao o le Atua. A, pei ona fai mai foi Tavita i le Salamo 91, o le nofo i le mea lilo o i ai le silisili ese, e mau o ia i le paolo o le ona le malosi uma lava. E vaai lea i le matautia o le aupā lea, aua ne i galo ia te oe e Samoa. A, uso, tuafafine, tama, tina, o le leoleoga lea a le Atua, o le puipuiga lea a le Atua ia te i tatou. Leaga o tatou te agai i luma, tatou te le iloa le mea la e sau i tua. O lea la te o atu, a le tatou te faafetaiai ma faafitauli o faigata ma puapuaga, o faaosoosoga ma tofotofoga o le savaliga. Ae leai lava ma se mea e olioli ia, a. Aisea, leaga lea tatou te mautinoa, o lea i le aupā lea e siosiomia i tatou. Lea fai mai foi, ua ia faaee mai foi lona aao i luga ia te i tatou. E vaai ai le matautia. E pei ona tupu ia Tavita, e faapena foi ia te i tatou. Aea. Mai la ia Tavita, o le poto lea e sili ona faigata ia te au, e maualuga. E vaai ai, ou te le mafaia. E le mafaia. O le mataisau o le Atua, tagata popoto o lenei soifuaga tatou te i saienitisi ma fomai. A. Faafetai i le Atua o faaaogaina, ae leai se isi e sili atu lona poto ma lona atamai i le mataisau o le Atua. Mai lea i o Tavita, ou te alu ea i fea, a, ou te sola ea i fea. E vaai ai le, ua oo ai le ooooga o mea ia, le uiga o le faamatalaga, Pastor, e le o i nei se oli. A, a lea ua matuai aumai ia e Tavita i i se oli. Le mea la ia ma matuai oo ai ia te i tatou ma tatou silafia lelei, so o se mea e i ai le Atua. A, tu mai la i le soifuaga i le tino lea tatou te i ai. Po o le a le loloko o le mea na i te i ai, le a le ifo i vanu ae i mauga o le mea na i te i ai, na i ina le Atua. Po o le a foi lou sola i lenei taimi o lou lafi na e te lafi ai, na e silafia e le Atua. A, ia le Alii. Ia pei o se toe soso atu lea Pastor i o le manaia o le mea lea. Tai pei la i le tala lea ia Iopu lea sa ou faitauina atu. A, e ia ma se mea vaivai, ua e le siosiomea ea i le aupā o ia ma lona fale, a, atoa ma ana mea uma i itu uma. Vaivai e le matautia o le upu a le Alii, mea uma i itu uma. A. E leai mea kōkino kākou. A. Ioe. Ua e faapea na o oe. Ioe. Pei foi la e malie foi ia talo ia e talo ai tatou kerisiano. Ae oo la e alu ke faigaluega pe ke alu ese mo lou fale, ia ke talo foi i puipui lou fale. A, talo foi le toto o Iesu Keriso e sausauina ma malukia ai lou fale. A, e lea lea fai talanoa mai Iopu ia i le malukia o ia i le alofa tunoa o le Atua. A, e fai mai o le aupā. A, Amen. Le siumia ai tatou. E penā foi la e le faapea foi la, la alofa le Atua ia Iopu, ae faapefea tatou? Leai e oo foi ia oe ma au. E malutia foi tatou ona o le a? O le alofa tunoa o le Atua. Na e malutia ai oe. E pine faamau lea o le tala lenei. A e te ala mai lava i le taeao, e usu e faigaluega, toe po le aso, toe ala mai le isi aso, toe alu. E alu i le taavale saosaoa ua atu ma le 100 maila. A o le alofa tunoa ma le puipuiga a le Atua ia oe. Lea e le tatau ai la ona tatou faagaloina le alofa lea o le Alii. Le isi foi la mea lea tatou te manatua ai le pastor, e o le a foi se vaipanoa o i ai lou soifua ma lou ola, o le a se leaga o po o le leaga pe feololo po o le a lava le ituaiga i ai le tulaga na i ai lou soifua faaleagaga i le taimi lenei. Amen. Ia e iloa, o la e iloa atu oe e le Atua. A o i foi, e te iloa ai le alofa tunoa o le Atua. E le gata i le iloa o oe e le Atua, silafia e le Atua lou loto ma mea na e tatia ai, a o le faatali foi o le Atua ia oe se i e sagamua mai ai, a, ma le tuu atu o lena avanoa tele e iloa atu ai oe e le Atua. Pau lava le mea e te faia ma tatou faia, ua o lea e leai se mea tatou te iloa e sao ai tatou, leaga o la e iloa mai tatou e le Atua i mea ia tatou te faia. O le a la mea na e te faia ma o tatou faia i le taimi lenei, e leai lava se isi auala o le faamaualalo lava ma e alu ese mai ai. O lou faamaualalo ma e alu ese mai ai, ma ia e manatua, fai mai le tala a le Tusi Paia, e silafia e le Atua mea uma. Na iloa atu e le Atua le agasala lena. Na iloa atu e le Atua le agasala lena ua pologa ai lou olaga. Ia e iloa na iloa e le Atua. A o le mea e fai e oe, o lou salamo ma o tatou salamo mai i mea leaga ma mea sese o lo o tatou faia, e le tusa ma le finagalo o le Alii. Aisea? Ia e manatua le upu lea po o le autu o le aso lenei. E silafia e le Atua mea uma. Leai se mea e lilo. Tatou mea lelei, mea faalelelei, a, la iloa e le Atua. Amene. E le mafai la, pei la o le upu a Tavita, po o fea la e sola ai. Ua le mafai ona sola. A, a sola foi la, e alu atu foi la i ai le Atua i A fai foi la, ia pei foi la le sola i ona ia, a. E sola i ona pea ia la ua sao mai lea faiga, a. Pe ua alu ese mamao ai ma le finagalo o le Atua, ua alu, ua alu loa i le isi pito, a. Ko la i o le finagalo o le Atua i le mea lea e fai mai ai, ua alu nei faapea, a. Ae alu atu ai i ina i le mea lea na alu ai. Ae kogi, ae foi le kaka, ae kogi i le losami, ia, ue e le Atua le ia, a. O le faapea e le mafai ona tatou sosola i luma o le Atua, e i ai lava le Atua i mea uma. Le a foi la sina au tamai mea na e gagā nei taimi, a. O le fai lenei. Ia e iloa lelei. La iloa atu e le Atua lou vaka la e faaivi o le toalua o le isi. A, leaga le ituaiga mea nei e pei o talanoa ai pea i mea ia. A, o lou, na te iloa le toalua o le isi tagata, e faaivi ai lou maka. A, a ia e iloa fai mai le Tusi Paia pe fai mai le autu o lenei aso, e iloa e le Atua mea uma. A, e silafia e le Atua mea uma. A, le ituaiga faatalofa foi la lea ua ae i le taimi nei, a, e faatalofa, ae la e valuvalu ai i le lima ia le lima o le isi, a, ia e iloa o mea faapena, pei o mea iti lea na ma talanoa i le taeao nei. Tamai mea laiti foi na e pei e te le amanaia tele, faapea oe na o mea tetele lava, a o mea iti na, e iloa uma e le Atua. A, e leai ma se, e oo lava i le tamai mea na e te faia ai, e le iloa atu e le Atua mea na i o tatou olaga. Amene. A o lea o le manaia le autu o lenei aso, ia tatou salamo, ia e iloa e le Atua mea uma. A, si mea o Viia le Alii. Ia, ou te iloa o lea ua avatu uma e le faifeau mea e oo ai mea ia e tatou te gagā foi lele. A, silafia uma lava e le Atua. E faapena foi la le soifuaga lea tatou te i ai. Fai foi o nai taumafai e te sola mai nei, pe te sola i fafo, pe te sola i Savaii, so o se mea lava e te, lea e fai mai e te alu foi, o nai gā foi a le Atua. E gā le Atua. Po o fea ai ke sola, e te alu atu foi a nai, nai o foi le Atua. Ia, kai pei foi la o le isi mea lea ua tele ina tupu i le taimi nei, a, i tagata i le feoai i tulaga i foi e i Ekalesia ma mea faapena. E alu atu, la foi e lotu mai o le Atua. E le vaivai ia, o le vaivai o tatou i na mea. A o i ai foi la i le fasi faitau lea ke taua foi. Ia, o le, o le lotu i o le Atua lea i. Ae toe sola atu ia manao e alu foi i le Atua la i o a. A le faasino koe le Atua ia, a la foi e manao le Atua la i o a. O ngai mea laiti na e fai atu pei lava ona ta talanoa i lenei taeao, ngai mea laiti. Ia iloa e, ia e le tatau foi ona tupu lea mea. Ua tatau ona tatou matutua faaleagaga. Ua tiai le ola pepe faaleagaga o le sau a le matagi ua alu faapea. Sau o le savili ua tafe faapea. E le mautu lelei le ola faaleagaga. Po o fea le fata faitaulaga e tatau ona tapuai ai, ma tapuai ai i le Atua. Aisea? E mafua foi lea mea, ona o le pepe o ola faaleagaga. Ae a matutua loa faaleagaga, ua iloa tonu le mea e tatau ona fai, ua mauaa le faatuatua, mauaa le loto i le Alii, e le fealualuai gofie le mafaufau. Ia ae manaia fasi mea lea ua tai ai, ona o mea foi la faapena, e pei lava ona tai ai le autu, o la e silafia e le Atua. Silafia e le Atua mea uma. A o ke lea la i ai le fuaiupu lea Pastor ta talanoa ai nei ae le i uma le ta mataupu a. Le fuaiupu le 9 ma le 10. Ia. E lea se i faitau atu. Afai e faia mo au apaau o le taeao ma ou nofo i tuluiga o le sami, e te taitai mai ia te au i lea lava mea i lou aao, e te taofi mai foi ia te au i lou aao taumatau. E vaai foi la i ai le alofa tunoa o le uiga o le faamatalaga o le fasi fuaiupu lea faapea, e te taitai mai ia te au i lea mea. E i ai lava mea ua oo atu i ai le alofa tunoa o le Atua, i ua loloto lava lau alu a. Ia e foi le Atua e tele ana auala a, e taitai mai ai lou soifua ma lou ola. Ia ua oo mai i le taimi lenei lea e te olaola a. O lea e te olaola i le taimi lenei, ona e i ai se mea lelei la e manao le Atua e tago e fai. E i ai le mafuaaga a. E i ai le mafuaaga a. Tele o mea e te ukia ai oe ia ma e, ua oo pefea la o au a. Ae o au foi sa ou mai foi a, ua tigaina foi a. E i ai foi le taimi na ou lavea ai i le taavale. A. E i ai foi la le taimi na fasi ai au e tagata. Io. A fasi tele au i si o le uiga o lau faamatalaga i ngā taimi o le tutupu a i totonu o le faaolaola mai a taita. E i ai mea e tutupu i totonu o le valaau a le Atua. Amen. A o e galue ai le galuega a le Atua, po le a lava le tulaga na e te i ai. A, autalavou, taitai autalavou, so o se ituaiga taitai na e te i ai, o le a lava. Ia vaai lea i le tele o mea ia ua lau atu e le faifeau e fesoasoani mo tatou. Ae te iloa, o mea e faataga e le Atua. Ea, e tofotofo ai lou faatuatua. Leaga o lea e suesue mai tatou. O lea e maua lava le tatou avanoa i le alofa tunoa o le Atua. Leaga o ina a toe rephrase le mea lea, aua le sola. Aua le sola. E te fiu e te sola, ke alu atu foi la i o le Atua. Ae saili lelei se mea e te galue lelei ai ma le faamaoni, auauna lelei ai i le Atua, ma e iloa, e i ai faafitauli, e i ai faigata ma puapuaga o le mea lea ua tuu ai oe e le Atua e te galue ai. Ae aua ne i maua e tatou le manatu foi lea, sue lava se mea aua ne i i ai ni faafitauli ma ni. Ia, tusa le isi mea na a o ka i ai i fasi faitau lea pe tusa ai ma lau saunoaga, o le mea lea o le, e te iloa e tasi lava le mea e galu ese le tagata, ma ona faapea, o le sola mai le faafitauli. Ia. O le sola mai se faafitauli manao, e manao, ia ua manatua foi tatou, pei manao foi le ola se soifuaga foi le solosolo lelei lava aso uma, taimi uma. E le, e te iloa foi la ma ituaiga Manao e faaaoga le sipugi ia. E manao le sipugi ia. E faaaoga le sipugi. E ituaiga olaga foi lea e moomia e ia se olaga faigofie. E moomia se le olaola lelei foi le faafefea ona iloa ma matupu lou faatuatua i le Atua pe a leai ni faafitauli. Amene. A oo na e, pei o le upu foi lea, e luluina e lafotuina, ae le faaatuatu valeina. Amene. E luluina tatou i le ola faaleagaga, ae ia mausalia i lou mafaufau, o oe le tagata manumalo. Amen. E uma lava ona fetogiai oe i i, ae uma ane lava oe o le tagata manumalo. E le o oe se tagata faiaina. Aisea? O le maualuga ia o lau vaai ia Iesu. Iesu Keriso. O lau tilotilo atu i le manumalo o Iesu Keriso, tatou te manumalo faatasi ai. Mea la na a e alu i faafitauli, ma ni luluina o e amuia o io, le mea ko mea na e aoga ai le matua faaleagaga o le tagata. E lou tupu ma e matua faaleagaga, a ona luluina o ia e iloaina le mea la ua oo i ai lau folauga. Ia e iloaina le mea la ua oo i ai lau sauvaliga, ua oo i pei lava ma le vaalele a. Fai le vaalele ae lele mai Samoa e agai mai, po o se isi atunuu, la e alualu lelei lava. Ae oo atu loa i isi atunuu ua sui le tau, e te faalogo atu le vaalele, so toe a pau a. E matua luluina le tino o le vaalele, e alu i luga alu i lalo, aisea? La foi ua oo atu le fo le lele atu a le vaalele i lena tau. O le tau e louloua ma timuga ma afa. E te vaai la i ai e uma loa foi ona pasi i ina, i lena atu, na atunuu ia, ua oo atu i le isi tau. E te vaai atu foi la ua lele lelei lava le vaalele ua le toe, E faapena le soifuaga lea tatou te i ai. Pei lava o tai mataupu lea e silafia e le Atua mea uma. E iloa le le Atua lau folauga na e tatou te o ai, luluina, lafotuina, ua e oo i taimi o faafitauli, ae te sola loa. O i Aua le sola. Aua le sola. E te fiu e te sola, na o faafitauli. A le pasi lau suega, te vaai toe sau ai le mea lea e toe alu atu ai. So ua vave lou manao i le mea lea, ae tatau ona folau pea i. Pace, pace ai pea i. Folau pea i seia ave lelei oe e le Atua i le mea na e te, na e manao le Atua e tuu ai oe. Ae te maua loa la le mea o bypass foi le faiga o le mea. Ia, na o puapuaga, e uma ane le isi tausaga, o faafitauli ai faafitauli, toe sau ma le isi tausaga, e le i pasi lava le suega i mea ai. Ae manaia lenei feau, e taua foi lou matua ma tatou matutua faaleagaga. E le faigofie ai le tiapolo ona sau ma luluina tatou, aisea? O oe o le tagata ua matua faaleagaga. Amene. A o le autu la o lenei aso, Pastor, e toe momoli atu pea ia Samoa ma si o tatou atunuu i lenei taeao, ua oo foi mai e masani o faalogologo i lenei polokalame, o le Atua na te silafia mea uma. Pei la o iai i le folauga, iloa e le Atua. O lau galuega na e te faigaluega i le taimi na iloa oe e le Atua. O faafitauli na e te lua faasagai nei i le taimi na e silafia e le Atua. Amene. O lona uiga, e te tago la i mea na e sootai oe i le Atua. O le lua mafutaga lilo ma le Atua i le mea lena. Amene. Ae ia e iloa, o le folauga lena, ia iloa na iloa atu e le Atua mea uma i o tatou olaga. Amene. Haleluia. E i ai se isi mea o e toe fia faamalosia i lenei taeao? Leai, faafetai lava i lau susuga i le faafeagaiga mo le avanoa. Faafetai atu foi i lau susuga ona o lenei foi taeao i mataupu ma le tapenaga matagofie. Ia mafai foi ona ta seelua lenei taeao, ia i le momoliina o le finagalo o le Atua i si o tatou atunuu, ia aemaise foi le aiga o le fanau a le Atua, ia o lo o faapena ona faalogologo ma faafofoga mai foi i le tatou auaunaga i lea aso ma lea aso. Ae momoli atu le agaga faafetai tele Samoa, ia i le faaaunoaina foi o lou taimi. Ia mafai ai foi ona tatou faasoa ma o tatou fetufaai i le Afioga Paia a le Atua, ina ia mafai ona tatou malolosi faaleagaga ma o tatou matutua faaleagaga e pei ona saunoa le Susuga i le Faafeagaiga. Ia, lea na faaiu atu e le Susuga i le Faafeagaiga i le Fuaiupu le 9 ma le 10, a, mai le tala a Tavita, pe fai mo au apaau o le taeao ma ou nofo i tuluiga o le sami. Aua ne i galo ia te oe Kerisiano, o lo o taitai oe i le aao Ieova. O lo o taofi mau i tatou i le aao taumatau o Ieova. Ia le Alii. So, aua tatou te fesolasolatai i mea o faigata ma puapuaga o lo o tatou savalia ma faaui ai tatou e le Atua i le tatou folauga ma le savaliga. E onosai ai i ina, o nai gā manuia. O nai gā le taui mo oe. Vaai lou pale nei te i ua uma ona folafola mai e tamā mo i tatou. Ia nei te i ua toe mamulu lena faamanuiaga sili. Ae toe momoli atu le agaga faafetai i lau Susuga i le Faafeagaiga, ia ona o le mataupu i lenei taeao, ia ma le polokalame tapena, ia aua lava le faaauauina o le tatou auaunaga. Faafetai atu foi i le faletua ia Tepora Tuitagalevao, ia i lau tatalo ma le tapuaiga aemaise foi o le nofo a alo, ia i galuega lelei, ia aemaise o le tulaga foi o le fesoasoaniina ia i tapenaga uma lava e le faigofie. Ia e faafetai la outou fesoasoani ma la outou tatalo ma le agaga faaaloalo. Ia, viia le Atua, ia ou te iloa ua oo foi i le taimi e faaiuina ai le ta mataupu i lenei taeao, ia Samoa, ia ou te iloa le feau lelei lea mo oe ma au i lenei aso. Ua fai mai le tala a le Afioga Paia a le Atua po o le autu o lenei aso, e silafia e le Atua mea uma. Ia faamanuia tele le Atua i fuafuaga ma polokalame o lenei aso, ia o a foi ni ou tiute fai o lenei aso e sauniuni atu i ai, ia faatasi atu le Alii ma fesoasoani atu ia te oe i lenei aso. Ia, ou te manatu ia se i faauiina tatou i se tatalo. Aleluia. Ia, viia lava oe lo matou Atua, o lenei lava faasoa sa tuuina atu ia te oe. Ua talitonu ua oo mai foi le taimi ua faaumaina le matou faasoa i lenei taeao. Momoli atu lo matou agaga faafetai. Faafetai Tama, faafetai Agaga Paia i lau fesoasoani ia te i matou. Faafetai i lenei aso i lou faamatala loto i o matou tagata. Faafetai i lou agaga i le faamalamalamaina o matou loto o le Atua, aemaise foi ia lou atunuu i lenei taeao. O matou i ai i le faaiuina o le matou polokalame, ia toe faafoi atu lou viiga, foi atu lou viiga ia te oe, ma faamanuina oe lo matou Atua. Matou tatalo Tama e tuuina atu Samoa i lenei aso, faamanuia i tiute fai o lou atunuu i lenei aso faiva eseese. Feagai ai lou atunuu matou mavalaau i lenei taeao le Atua, se i e faamanuia ia Samoa i lenei aso. Ia tele sou viiga, faaiuina lenei polokalame matou manatunatu le autu o lenei aso, o oe e te silafia mea uma matou te faia. Ia tele sou viiga lo matou Atua, ona o le suafa manumalo o le matou Alii Faaola o Iesu Keriso, ua tatalo ma valaau atu ai. Amene ma amene. Amen. O mai ia tatou alalaga fiafia ia Ieova. O ia o le papa o lo tatou olataga e faavavau lava. Ia tatou o atu i ona luma ma le viiga. Ia tatou avatu i le Atua mamalu o vavega ia ta'u ta'u atu. Ia ifo le la lolagi uma i le Atua o atu maua gogolo mai le sami ma laau ia tau faipati. Aua o ia o le Atua e silisili ma paia. O i lona aao o mea loloto matautia lona poto. O le sami loloto ma ao o le lagi e feoai solo. Matamatagi e fa se i manava mai o le ola.